En Openboarunk Kapitel 2, Varsch 1 sajcht daut: "Un dan, un dän Enjel von de Jemeent en Efesus schriew: Dit sajcht dee doa helt de säwen Stierns en siene rajchte Haunt, dee doa jeit medden mank de säwen goldne Laumpenhoola." Ekj well dise Varsch bloos ieescht rutbrinjen, bloos toom wiesen, daut en Gott sien Wuat, en de Schreft, ha wie Breew, un hia besonda en Aposteljeschicht, nich Aposteljeschicht, en Openboarunk, haft Gott jeschräwen to de Enjel von de Jemeenten. Un dee haft besondre Dinja jeschräwen to de säwen veschiedne Kjoakjen. Un jieda Jemeent haud Goodet un Schlajchtet, oba doa wieren eenje Jemeenten, waut doa meist nich to strofen wia. Un de aundre Jemeenten, waut doa noch väl oajch hauden. Oba de Punkt, waut ekj hia well ruthäwen, es, daut Gott sach de säwen Kjoakjen, waut doa dan opp de Welt wieren, de tiedje Kjoakjen. Un hee schreef Breew to de Kjoakjen. Un dee wull de Kjoakjen trajchthalpen. Doa wieren en eenje Städen, wua de Kjoakjen vebiestat wieren un en oajchen Wajch jegonen wieren. Un soo Gott deed dee trajchthalpen. Dan lota, I mean, nich lota, ea, oba ea Openboarunk jeschräwen wia, ha wie uk een Deel Breew en daut Niee Tastament von Paulus. Paulus haft uk jeschräwen, hee vestunt daut Evangelium soo kloa. Hee wia een Farisäa, hee wia een Schreftjelieeda, hee wia eena, waut doa sea de Gott sien Wuat studieren deed en daut Oole Tastament. Hee kjand daut Oole Bunt sea goot un hee wia sea iewalich fa daut Oole Bunt. Hee wia sea bedurft äwa dise niee Lia, waut doa rutkjeem, daut doa soo väl von de Juden, soo väl von siene Breeda em Fleesch, von siene ieejne Rauss, soo väl aun dis Jesus jleewden un Jesus hinjaraun deeden enne Städ Moses. Un hee docht gaunz nau, daut dit wia waut gaunz Faulschet. Un hee wia reed toom fighten doafäa. Wie woaren veleicht noch een bät mea räden von Paulus lota, oba waut ekj bloos well ruthäwen es, wan dee daut Licht ieescht sach, wan dee ieescht von nieem jebuaren wia un sach, daut Jesus Christus, hee es de Messias, hee es de Erfellunk von daut Jesaz. Hee es nu daut, waut wie aus Juden, aus dee aus Juden, nu luren deeden. De Juden, dee luaden, daut de Rada wudd komen, daut de Messias wudd komen, de Jesalwda, de Christus. Un Jesus wia dee, oba väl von dee, dee sagen daut nich aun. Un väl von dee wieren gaunz jäajenaun. Mieeschte von dee, waut doa jäajenaun wieren, dee wieren bloos jäajenaun, wäajen dee wullen han nuscht sull endren. Dee wieren nich jäajenaun, wäajen dee hauden een Iewa fa de Woarheit. Dee wieren jäajenaun, wäajen see dit haben daut nich. Wie haben daut noch emma soo dit jehaut. Wie aus Schreftjelieede un Farisäa, wie kjrieen soo väl Ea, wie kjrieen soo väl, de Menschen, dee haben ons aul soo huach jehowen. Un wan dis Jesus, een Sän von een Descha, met siene Tax Collector un Fescha un soo waut, wan dee nu sellen rajcht sennen, wua deit ons daut han? Wua brinjt ons daut dan? Wie motten dan bloos ons gaunz deemootjen un gaunz raufkomen un von unjen komen no Jesus un froagen, waut es Woarheit, nich? Un daut wieren dee nich wellens to doonen. Oba Paulus wia aundasch. Paulus wia werkjlich, daut Wuat Gottes sajcht en siene Breew, schrift hee uk noch, daut hee von kjlien aun emma haft dän Harn jedeent. Un hee sach, wan dit Licht es opp am schient aum Wajch no Damaskus, un hee fruach fuaz: "Herr, wäa best du?" Un dan sajcht hee: "Ekj sie Jesus, dän waut du", woo sajcht hee daut mol, persecuting? Dän waut du vefoljen deist. Dankscheen. Un soo, oba Paulus, soo schwind aus hee daut aunsach, daut dis Jesus wia dee, dan wäajen hee soo väl Erkjantnis haud von de gaunze Schreft, von daut Oole Tastament, dee kunn et fuaz soo väl bäta toopstalen, waut et aula wia. Un nich bloos daut, Jesus perseenlich openboad am väle Dinja. Nich dän Tiet, waut Jesus noch läwd opp de Ieed, oba Jesus wia, eewol en de Schreft kjenn wie seenen, daut Jesus wia perseenlich met Paulus un hee openboad am Dinja. Un besonda en de Galatabreef kjenn wie daut hieren, wua Paulus daut erkjläaren deit, daut dis Evangelium, waut ekj hab, daut kjemt nich ut mie, daut es nich, waut ekj hab utjedocht, oba daut es mie openboat von Jesus direkt. Un soo, Paulus haud dise Openboarunk un hee schreef Breew no de Kjoakjen. Hee hieed daut wada, emma wada, hey, doa es eene Grupp Gleubje. Un haft eemol Norecht jekjräajen, waut doa aunjeit, waut dee jleewen, un waut fa eene Lia dee sent, un waut fa Twiewels dee sent. Un dan schrift hee een Breew, toom an halpen. Un soo väl Breew sent jeschräwen. Wie hauden kort wada Jast hia von de Huicholes. Ekj hop, daut es nich sea kloa to seenen, oba dit es anyway een Bilt en El Caimán von de Huicholes. Opp YouTube woat dit väl kloara to seenen sennen aus hia. Un mie freit daut soo sea, wan ekj von soone Jeschichten hieren doo, wua daut Evangelium noch wieda un wieda rutjeit. Daut waut dise Menschen fält to sajen, es väl aundasch aus waut ons fält to sajen foaken. Un wan eena sikj doa nenlat un denkjt, wan ekj wudd sennen, wan ekj wudd en soone Ranj nenkomen, wua noch gaunz nie wia, wua dee noch kjeenmol von dän Nomen Jesus jehieet hauden, wua wudd ekj aunfangen? Es dise Mana hia wieren, waut fa ons sinjen deeden, dee fuaren uk derch de Darpa. Un sagen, wua aul de Dietsche wonen deeden, dan hauden dee eene Froag. Fruagen dee, sent aul dise Menschen em Gloowen? Eena von dee weens fruach, sent aul dise Menschen em Gloowen? Un dee, waut doa met an toop wia, säd bloos, nä, dee sent nich. Dee sent nich aul em Gloowen. Un dan säd hee bloos fuaz, ekj sie soo dankboa, daut ekj em Gloowen sie. Ekj sie soo dankboa, daut ekj jerat sie. Un ekj weet nich krakjt, waut dis Brooda jedocht haft, oba wan hee sikj doa een bät nenlot, ekj jleew, dee woat han jedocht, dise Menschen, dee sent nich doa wiet auf en de Boaj, wua daut Evangelium mol kort es hanjekomen. Dise Menschen, dee sent hia en de Kolonie, wua dee aul, jieda Hus haft eene Bibel, jieda Hus haft Bibeln, jieda Hus haft aul von, weet nich, von, na jo, soo lang aus de Kolonie es, sent de Hiesa voll Bibeln jewast, un doch, dee sent nich aule em Gloowen. Soo, Gloowen es nich irjentwaut, waut doa bloos kjemt, wäajen daut Evangelium jekomen es. Von dee von dise Huicholes, von de Indiauna, waut en de Boaj sent, wan daut Wuat ieescht kjeem, wan daut Evangelium ieescht en dee Ranj nenkjeem, dan hieeden dee irjentwaut gaunz Nieet. Un dan jleewden dee. Un ekj weet daut nich, daut dee, waut daut fuaz jleewden, dee wudden daut nich, ooda dee kjennen daut meist nich jleewen, daut doa soone sent, waut daut noch emma jewist han, oba nich em Gloowen sent. Un soo, waut fält daut, om de woare Gloowen han? En Hebräa 11, Kapitel 5, sajcht daut, derch dän Gloowen wort Henoch wajchjenomen, soo daut hee dän Doot nich sach un wort nich jefungen, wäajens Gott am wajchjenomen haud. Wiels ver sien Wajchnämen haud hee dit Zeichnis, daut hee bie Gott een Jefaulen haud. Soo hee haud dit Zeichnis, daut hee ver Gott, daut hee bie Gott een Jefaulen haud. Gott haud Jefaulen aun am, Gott jleicht am, oba doa wia, un daut sajcht uk em Aunfank von dise Varsch, daut wia derch Gloowen. Fuaz de näakjste Varsch, Hebräa 11:6. Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, am to jefaulen. Wiels wäa sikj Gott nodat, mott jleewen, daut hee es, un een Beloona es fa dee, waut am sieekjen. Soo, wada, oba onen Gloowen es daut onmäajlich, am to jefaulen. Onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Gott jefelt ons, Gott jleicht ons, Gott es dicht bie ons, wan wie werkjlich Gloowen han. Wan wie nich Gloowen han, wie kjennen Gott sien Oaja kjeenmol tofrädstalen. Daut mott derch Gloowen. Wiels wäa sikj Gott nodat, mott jleewen. Soo, moakj, wan wie bloos wellen noda sennen to Gott, doa sent twee Dinja. Wie motten ieescht jleewen, daut hee es. Wie motten jleewen, daut hee es. Un een Beloona es fa dee, waut am sieekjen. Soo, daut es nich bloos jenuach toom jleewen ooda mau weeten, daut hee es. Wie motten uk noch weeten, daut hee well, woat dee beloonen, waut am sieekjen. Un dise Loon, daut es daut eewje Läwen. Jie, krakjt dise gaunze Kapitel hia, Kapitel 11, daut rät von woo dise Menschen jerat wieren. Soo, dit eewje Läwen, daut es een Jeschenkj, waut Gott ons well jäwen, oba hee well ons daut bloos jäwen, wan wie no daut sieekjen. Un sea foaken, wie waut nu noch emma sent en de Kjoakj oppjewossen ooda en soon Heim, wua de Bibel es, wie jleewen, doa es aul, ooda wie feelen soo, doa es aul nuscht to sieekjen. Wie haben daut aul. Daut es ons jejäft. Oba perseenlich, Gott woat junt daut mau bloos werkjlich openboaren, wan jie perseenlich entscheiden, ekj woa sieekjen un ekj woa sieekjen, bat ekj am finj. Gott woat junt beloonen, wan jie sieekjen doonen. Un krakjt soo, dise Huicholes, waut en de Boy sent, wan daut Evangelium kjeem, doa foaken, doa wieren, eensjemol wieren doa 40 Stekj, waut doa en deeselwje Aundacht sikj bekjieeden. Un wie seenen daut goanich mea soo väl hia soo unjen, wua daut Evangelium noch emma es. Un daut es wäajen dee, doa soo, de Huicholes, väl von dee haben veleicht lang jesocht. Un vondoag hia soo mank ons, wan wie ne Bibel haben, wan du 2 Joa trigj iernstlich hast no Gott jesocht, opp iernst met dien Hoat, du wust Gott finjen un du läst daut Wuat, Gott sien Wuat, un du wieescht en de Bibelstund un du meenst daut iernst, dan hast du dän 2 Joa trigj jefungen. Oba doa de Huicholes, wan doa soone wia, waut doa aul 2 Joa trigj dise Reis aunfunk, wua dee wull Gott finjen, dee wull mol weeten, waut es, to waut läw wie hia? Es doa een Gott? Un wäa es hee? Un woo kjeem daut aula? Un woo kjenn wie weeten, aus wie rajcht sent met Gott ooda nich? Wan hee haft 2 Joa trigj aunjefongen un mol dit Joa daut Evangelium es bat doa jekomen, dan es hee mol dit Joa jerat. Wäajen daut fält noch daut Wuat. Daut es nich bloos daut Sieekjen, waut daut fält, doa fält noch daut Evangelium, doa fält noch Gott sien Wuat. Un krakjt soo hia soo unjen met ons, waut doa en de Kjoakj sent, daut es nich bloos Gott sien Wuat, waut daut fält, doa fält uk noch dän Entscheiden, ekj woa sieekjen, bat ekj dän finj. Un soo, mie freit daut, soone Bilda to seenen, wua dise Kjinja soo iernst horchen doonen, ne Bibeljeschicht. Un wan dee sieekjen no Gott, dee woaren waut finjen. Vondoag, ekj well dolla räden von ons aus Mennoniten. Un ekj docht sea aun, wan Gott wudd een Breef schriewen no de Mennoniten, waut wudd hee schriewen? Waut wudd hee ons wellen weeten loten? Un ekj well oppaussen, ekj haud dise Bootschoft jenant, een Breef no de Mennoniten, oba ekj well daut nich moaken soo hieren, daut ekj jleew, daut miene Wieed soo sent aus Paulus siene, ooda soo sent aus Gott siene. Gott schreef to de Kjoakjen en Openboarunk een Breef, toom an halpen. Paulus, Gott derch Paulus schreef Breew to de Reema, to de Korinta, to de Efeesa. Un dee Breew, waut wie haben von Paulus, daut es nu daut Heilje Schreft. Wan wie aus Gleubje nu irjentwaut wudden schriewen to de Mennoniten, daut wudd nich de Heilje Schreft sennen. Ekj doo bloos een bät denkjen, waut wudd Gott schriewen, wan dee ons schriewen wudd. Un soo, ekj hab nich een Breef toopjestalt, oba bloos een bät derch Gott sien Wuat jegonen un jedocht, waut fält ons Mennoniten? Soo, en Aposteljeschicht Kapitel 10, Varsch 34: Petrus oba muak sien Mul op un säd: Nu bejriep ekj en Woarheit, daut Gott eene Persoon nich aunsitt. Soo, opp Enjlisch sajcht daut, God is not a respecter of persons, daut Gott eene Persoon nich aunsitt. Waut daut meent es, daut Gott es nich eene Persoon mea wieet aus de aundre. Hee es nich een Dietscha mea wieet aus een Huichol ooda een Mexa ooda een Enjlenda ooda mau uk een Hebräa, een Jud. Soo, wie weeten, daut de Juden, dee wieren Gott sien jewäldet Volkj, oba daut wia nich, daut daut een besondret Volkj wia. Daut wia doawäajen, daut bloos daut Gott wull een Volkj wälen, toom wiesen, woo een Volkj wudd jesäajent sennen, wan Gott met an wia. Oba werkjlich, dee haud Abraham jewält, daut derch Abraham aul de Velkja en de Welt wudden jesäajent sennen. Un Jesus kjeem von de Nokomen von Abraham, un derch Jesus sent wie aule jesäajent. Oba Petrus, aus Kornelius hia jerat wort, dan sajcht hee: Nu bejriep ekj eene Woarheit, daut Gott de Persoon nich aunsitt. Daut Gott daut krakjt endoont es, wan dit een Heid es, aus wan daut een Jud es, de Radunk es fa aulem. Oba een jieda Volkj, wäa am fercht un rajcht deit, dee es am aunjenäm. Soo een jieda Volkj, dee waut am fercht un rajcht deit, es am aunjenäm. Daut Wuat, waut hee to de Kjinja Israel jeschekjt haft, endäm hee Fräd vekjindjen leet derch Jesus Christus, hee es Herr äwa aules. Soo Jesus Christus kjeem, daut nich bloos de Radunk, dee wia nich bloos fa de Juden, dee wia nu fa aule Velkja, fa aul de Menschen. Un soo, mie freit daut wada, daut de Evangelium doa en de Huicholes nenjegonen es. Oba en Reema Kapitel 9, Varsch 1 sajcht Paulus: "Ekj saj de Woarheit en Christus un lie nich. Mien Jewessen jeft mie Zeichnis en dän Heiljen Jeist, daut ekj groote Trurichkjeit un Weedoag onen Opphieren en mien Hoat hab." Soo, hee schrift von dise Weedoag, waut hee haft, Varsch 3: "Wiels ekj selfst hab mie jewenscht, vebaunt to sennen von Christus fa miene Breeda, miene Vewaunte nom Fleesch." Soo, hee rät hia nu nich Breeda em Gloowen. Wie weeten, daut daut Niee Tastament, dee lieet ons gaunz kloa, daut wan wie em Gloowen sent, dan sent wie Breeda met dee, waut em Gloowen sent. Soo, dise Breeda von de Huicholes, un wan wie werkjlich von nieem jebuaren sent, un dee uk sent, dan sent wie Breeda. Dan sent wie noda aus Breeda em Fleesch, wie sent werkjlich Breeda em Harn. Oba hia rät Paulus von siene Breeda, un dan sajcht hee, miene Vewaunte nom Fleesch. Soo de Rasse von Israel, von de Juden. Hee, emma wada, foaken see en daut Niee Tastament, en Aposteljeschicht besonda, see wie, daut Paulus es voll, es hee frech met to de Juden räden. Un sajcht hee, okay, nu drei ekj un go no de Heiden un ekj woa dee daut Wuat jäwen. Wan jie han junt, jie achten junt nich wieet, dise Wieed to hieren, soo ekj woa dan to de Heiden räden. Oba emma wada, wan hee Jeläajenheit haft, wan hee en eene niee Ranch nenkjemt, niee Staut nenkjemt, hee sieekjt sikj aum Sabat ne Synagoge, ne Judenschool, wua hee kaun nengonen un wada proowen, de Juden äwa to räden. Hee haft werkjlich een Hoat fa siene Breeda nom Fleesch. Un ekj weet, nich sea lang no däm, waut ekj bekjieet wia, wia veleicht noch eene lange Tiet, waut ekj mie interessieed nuscht met Dietsche to räden. Ekj feeld mie emma soo, dee hauden aul soo väl Jeläajenheit, dee hauden soo väl Kjoakjen, dee hauden soo väl Gott sien Wuat jehieet. Daut fält mol, no aundre Lenda to reisen met soone Menschen, waut dit Wuat noch kjeenmol jehieet han. Eena kaun sikj soo leicht krakjt soo feelen aus Paulus, wua eena feelt, okay, jie feelen, daut dit Gott sien Wuat nich jenuach wieet es, daut jie daut wudden läsen, wan jie daut en jun Hus han, dan woa ekj leewa no soone Menschen gonen, waut daut nich han. Oba krakjt soo aus Paulus hia, wua sien Hoat emma wada trigjdreit no siene Menschen, daut deit mien Hoat uk soo sea foaken. Un daut haft kjeen Latst. Veleicht dolla von dan, waut ekj hieed von dit, daut es Huichol fruach, aus dise Menschen aul em Gloowen wieren. Un hee kaun sikj soo leicht doa nenloten, daut, hey, wan ekj en de Boy wia, ekj wudd soo sea jieren wellen no de näakjste Ranch gonen, no de näakjste Ranch gonen, wua dee noch nich jehieet han, wua wie wieda gonen. Oba dan hia soo sent wie en de Darpa. Wie sent hia mank Menschen, waut doa nich de Radunk haben, waut doa nich kloa sent, wua dee stonen. Un daut es schwoa, ekj bäd foaken, daut somehow Gott wudd ons toopbrinjen met soone Menschen, waut doa sieekjen. Wua kjenn wie dee finjen? Hia soo en de Darpa sent, un veleicht, wan jie aun YouTube horchen doonen, veleicht sent jie en de Darpa, veleicht sent jie em Diestanis, veleicht sent jie en soone Städ, wua jie muchten mea wenschen, mea weeten von Gott sien Wuat un weeten nich, wua han to dreien. Läs Gott sien Wuat, studia, sieekjt irjentwäm, waut junt veleicht kaun halpen. Un oba hieet nich opp met sieekjen, bat jie am finjen. Wan hee es daut wieet. Reema 9, 4 sajcht hee wieda, woone Israeliten sent, soo siene Breeda nom Fleesch, woone Israeliten sent, wäms de Kjintschoft un de Harlichkjeit es, un de Buntnissen, un de Jesazjäwunk un de Gottesdeenst un de Vesproakjungen. Soo aul dise Dinja, de Bündnissen, de Jesazen, de Gottesdeenst un de Vesproakjungen, dee wieren aula to de Israeliten jejäft, to Abraham, Isaak un Jakob, wäms de Vodasch sent, von woone uk Christus nom Fleesch jekomen es, dee Gott es äwa aules, jeloft en Eewichkjeit. Amen. Soo, dän sien Hoat wia sea emma wada to siene Breeda. Nu well ekj, hab hia soon bät Tietlinie nopp. Bloos dan, wan ekj denkj aun onse Breeda nom Fleesch, onse Rasa, de Dietsche, de Mennoniten, waut wudd ekj dee wellen sajen, wan ekj Jeläajenheit haud, wan dise Stow hia nu voll Dietsche wieren, waut noch kjeenmol hauden soo rajcht jeseenen von waut de Bibel ons well sajen. Un ekj well oppaussen, ekj well an nich veachten, wan jie opp YouTube horchen, ekj well junt nich veachten. Ekj weet, ekj wia selfst eena, ekj wia selfst een Dietscha. Un ekj sie noch een Dietscha, oba nu sie ekj een jerada Dietscha, oba ekj wia en Diestanis. Un mie freit daut soo sea, daut Gott haft daut Licht openboat. Oba ekj well hia een bät Tietlinie wiesen, bloos wäajen ekj jleew, eent von de ieeschte Dinja, waut wie aus Mennoniten wudden sellen weeten, es nich krakjt wäa wie sent. Ekj jleew, wie weeten más o menos wäa wie sent. Oba ekj well, de Froag, waut ekj nu well väabrinjen, es, wanea sent wie? Un ekj well boolt dolla kloa sennen. Soo, von Adam to de Arche wieren von onjefäa 1656 Joa. Ekj haud twee Nummasch han, de bowaschte Numma, daut es en de Tietlinie dan dit emma tweetalen. Un soo, de Adam wia, Gott haud Adam jemoakt 4004 Joa ea Christus jebuaren wia. Un soo daut es waut de bowaschte Numma doa es. Un de Arche, dee wia jebut 2348 Joa ea Christus jebuaren wia. Oba, jo, ekj well mie dolla rechten aun de unjaschte Nummasch nu. Soo, wie hangen, bie Adam fang wie bie null aun. Un de Arche kjeem von onjefäa 1656 Joa. Un dan Abraham wia, kjeem äwa Deel 2010 Joa no Adam. Soo, ekj jleew, de mieeschte von ons weeten de Jeschicht von Abraham. Abraham es eent von de wichtichste Mana en daut Oole Tastament. Hee haud een Sän Isaak, un dan Isaak haud een Sän Jakob, un Jakob haud 12 Säns, un von dee 12 Säns staumden de Israeliten. Gott sien Volkj, Gott sien jewältet Volkj, waut hee haud em Oole Tastament jewält, daut derch dee wudden aul de Velkja opp de Welt jesäajent sennen. Un soo, 2513 Joa no Adam wia de Exodo, daut es de Tiet, wua Moses de Israeliten ut Ägiptenlaunt rutjeleit haud. Soo, doa es aul een Deel passieet. Doa sent aul een Deel Endrungen passieet. Oba ekj well een bät trigjdenkjen, daut en de Tiet von de Arche, Gott räd met Noah un Noah jleewd Gott un doawäajen en Forcht bud hee dise Arche. Soo, hee must wellens sennen, irjentwaut Nieet to lieren. Hee must wellens sennen, daut dise Jedanken, waut dän siene Famielje aula haud. Dee haft doa Breeda jehaut, dee haft doa Onkels jehaut un Tauntes un aule Sorten. Doa sent Deel Famielje rom am jewast un hee must entscheiden, well ekj Gott nofoljen ooda well ekj soo doonen aus wie emma jedonen haben? Well ekj doabie bliewen, waut wie jelieet sent? Un Abraham krakjt soo. Abraham wond met siene Famielje toop. Un siene Famielje deeden Aufjetta deenen, soo waut. Un Gott roopt am. Un hee must entscheiden, well ekj Gott nofoljen? Well ekj no Gott sieekjen met aul mien Hoat, ooda well ekj wieda, soo aus miene Elren mie daut jelieet haben? Un hee deed rajcht entscheiden. Un dan wia Moses. Moses, jrods ea de Exodo, jrods ea dee von de Ägiptenlaunt rutkjeemen, dan wia Moses jebuaren. Un hee must uk entscheiden. Well ekj bloos wieda läwen, soo aus ons Volkj aula jelieet, un dee kunn werkjlich bäta läwen aus siene Breeda, wiels hee wia Kjennich, oba hee entscheed leewa Gott to hinjaraun to sennen aus aul dee Rikjdom, waut hee en Ägipten haud. Un soo emma wada seenen wie en de gaunze Bibel, wie kjennen daut seenen, daut Gott roopt irjentwäm, un Gott roopt irjentwäm irjentwua rut. Dee sent en Diestanis, dee sent jebungen, dee sent vesklowt en irjentwaut, un Gott roopt dee rut. Gott roopt dee no de Städ, wua dee motten entscheiden, well ekj endren ooda well ekj nich. Un soo, von en 2992 Joa no Adam, daut es wua de ieeschte Tempel jebut wort, tweschen Exodo un de ieeschte Tempel, doa deeden dee en een Tabernaculo, un bloos en een Zelt, Gott aunbäden, daut es wua Gott met de Israeliten träfen deed, daut wia soont, wua dee kunnen Licht oppstalen un doa soo bliewen, soo lang aus de Wolkj doa bleef. De Wolkj, dee reisd wieda, un dan musten dee daut oppnämen un daut Zelt gonen wua aundasch oppstalen, krakjt wua Gott an hanleiden deed. Un soo, emma wada en de Bibel, en daut Oole Tastament, kjenn wie seenen, doa kjeemen Tieden, wua daut woat schwoa jewast sennen fa Menschen to metgonen met Gott sien Plon. Oba daut es wichtich to weeten, daut wia Gott sien Plon. Daut es nich bloos daut Menschen haben jeendat äwa Tiet, nu woa wie daut soo steit, nu woa wie daut soo steit, von nu aun woat et soo steit sennen. Gott haud een Plon fa Menschheit. Un daut es äwa 6000 Joa haft hee nu aul jeschauft met Menschheit. Un daut es emma wichtich jewast, daut Menschheit reed wia, om Gott sien Plon hinjaraun to gonen. Soo, en 3420 Joa no Adam, doa worden Gott sien Volkj, de latste von Juda, de Staum nu Juda, de Israeliten, de 12 Staum, 10 Staum, waut doa nich no David sien Linie wieren, dee wieren aul lang wajchjenomen. Nu sent noch de latste von Juda, sent dee wajchjenomen en Sklowarie. Doa es soo väl mea, waut ekj wudd kjennen sajen to dise Tietlinie. Ekj well bloos een bät een Bilt haben von wua ooda wanea wie sent. Un soo en 4004 Joa no Adam wia een Kjint jebuaren un daut es Jesus Christus. Un dit wia eene sea goode Norecht fa aule Menschen. Aule Menschen, waut doa en Diestanis läwen, dee hauden nu Hopninj fa een Licht. Soo, eenje wieren reed, toom daut aunnämen, waut Gott nu wull an wiesen, aundre wieren nich. Soo, un dan 33 Joa lota wort Jesus jekjriezicht. Dit es de Punkt. Dit es de Hauptpunkt. Dit es de Datum, waut daut dollste wichtich es en de gaunze Bibel. En dise gaunze 6000 Joa von Menschheit, dit es de Punkt, no wua wie kjikjen doonen. Ons Gloowen es jebut, ons Gloowen henjt aun waut hia en disem Moment passieet. De Gloowen von Noah un von Abraham, daut hunk uk aun waut hia nu wudd passieren. 4037 Joa no Adam. Dee kjikjten verwoats no daut Kjriez. Dee kjikjten verwoats no een Opfa, waut Gott wudd brinjen. 5500 Joa no Adam. 1496 Joa no Jesus, dan wia een Jungkje jebuaren, een Kjint jebuaren, un dän sien Nomen wia Menno Simons. Bloos daut wie kjennen bät weeten, wua en dise Tietlinie sent wie. Menno Simons wia jebuaren en daut Joa 1496. Un hee wia een katoolischa Priesta. Un hee haud opp eemol een Velangen, Gott sien Wuat to studieren. Un hee studieed Gott sien Wuat, bat hee daut sach, daut de katoolische Kjoakj haud een Deel Dinja, waut doa nich rajcht wieren. Un daut passieed nich, obviously nich krakjt en siene Jeburt, oba ekj jleew, wia 1536, ekj jleew, ekj haud de Datum hia noch. Oba en dise Tiet, dan passieeden noch mearere Dinja. Martin Luther wia uk sea, sea en dise Tiet, en daut Joa 1517, dan haud Martin Luther een Papia oppjemoakt von 95 Dinja, wua, dee 95 Lieren, waut de katoolische Kjoakj oajch haud, un daut funk de groote Spolunk doaraun met de kautoolsche Kjoakj. Soo, en de Joa 1522, dan deed Martin Luther de Huagdietsche Bibel äwasaten. Soo, de Huagdietsche Bibel, waut wie vondoag han, de Martin Luther siene, dee kjeem von dan. En daut Joa 1536, daut es wua Menno Simons de kautoolsche Kjoakj veleet un dan jinkj toop met de Anabaptisten, met de äwaje von de, waut de kautoolsche Kjoakj veleeten. Un de Anabaptisten, de jratste Uasoak wuarom dee veleeten un äa ieejnet aunfungen, wia, wan dee wieren, kjeemen em Gloowen nenn, un dan sagen dee daut dan en de Schreft, daut de Taufe, daut wia nich fa Kjinja. Daut de Taufe, daut wia irjentwaut fa groote Menschen, waut doa von nieem jebuaren wieren, waut doa aul kunnen entscheiden, aus dee aun Jesus jleewden ooda nich. Un soo, daut es wua de groote Movement aunfunk, daut es ons Hinjagrunt, von wua wie komen. Un dan em Joa 1609, daut es wua de Baptist Kjoakj haft aunjefongen, John Smith. Soo, dise, doa sent 100 Joa, wua doa noch sea väl aunjinkj. Doa worden Bibeln äwajesat, de enjelsche Bibel, dee wia uk en de 1611, wort dee äwajesat. Un soo aus ekj säd, Martin Luther siene Bibel en de 1522. Un soo, Gott sien Wuat wort väl mea, woo saul ekj daut sajen, daut wort hendich. Endlich wia waut, soone Menschen, waut doa nich Latiensch kunnen, nich Griechisch kunnen ooda Hebräisch, dee kunnen nu uk Gott sien Wuat läsen. Un daut funk eene groote Erweckung aun. Un aus ekj aun dit docht, dan docht ekj aun een Varsch en Daniel, en Daniel Kapitel 12, Varsch 4 sajcht daut: "Du oba, Daniel, veschlut dise Wieed un vesäajel dit Buak bat de Tiet von daut Enj." Soo, Daniel wia irjentwaut openboat, oba daut sull kjeena weeten. Un wie weeten, vondoag weet wie, ekj jleew, daut es Openboarunk krakjt waut Daniel jewast wia, lota wort daut Johanes jewast. Un soo, oba Daniel es aul wiet trigj, dan wort Daniel daut jewast. Un väle woaren han un häa rannen, un daut Vestentnis woat vemieren. Soo en de Tiet von de Enj woaren väle han un häa rannen, un daut Vestentnis woat vemieren. Daut haft besonda en dise latste 500 Joa, kjenn wie seenen, woo väl mea Vestentnis wie han, ooda ekj sull sajen, kjennen han, daut es aula dicht bie, aula aun de Finjasch. Wie kjennen studieren, wie kjennen sieekjen, wie kjennen finjen, waut wie wellen. En dise Tiet, ekj weet nich, nä, ekj haud daut veleicht sullt met nu sajen, ekj weet nich mol, nä, aus Martin Luther un Menno Simons sikj jekjant han. Martin Luther wia 12 Joa ella aus Menno Simons, un dee wieren sea, sea dicht en de selwje Jäajent. Oba dee hauden sikj veleicht nich jekjant un dee hauden kjeen Wajch toom utfinjen, waut jeit doa noch aun en de Welt. Waut sent doa noch mea soone Menschen aus ekj, waut doa uk Woarheit wellen? Wie sent vondoag en soone Tiet, wua, wan wie wellen nu seenen, waut passieet met de Kjoakj en China, wie kjennen goot. Un oba dee wieren en eene Tiet, wua daut nich mäajlich wia. Oba doch, von dan bat nu haft daut Vestentnis sea vemieet. Un väle woaren, sajcht hee, väle woaren han un häa rannen. Wie sent mol en de latste 100 Joa soo, sent wie en soone Städ jewast, wua meist irjentwäa kunn irjentwua opp de Welt reisen. Fa nich mol sea väl. Un daut es nich to jleewen, daut dise Tiet, wua wie nu bennen läwen, daut es meist de eensje Tiet en de Historie von de Welt, wua een 16 Joa, well ekj nich 16, 18 Joa Jung kunn schaufen, bat dee poa dusent Peso haft un dan kunn hee flieen, wua emma hee han flieen well. Un daut es mol en dise latste Tiet passieet. Väl, dise gaunze 6000 Joa ea, ooda meist 6000 Joa ea, de Menschen wudden nich han kunt reisen doahan, wua dee wullen. Okay, anyways, drei wie wieda. Soo, un wua sent wie aus Mennoniten, besonda wie aus plautdietsche Mennoniten hia en Nuevo Ideal. Un 1925, daut es wua de Mennoniten, wanea de Mennoniten von Kanada hia han trakjen deeden. Un dan, un vondoag, 100 Joa lota, 2025, hia sent wie. Soo, ekj funk aum Internet, ekj weet nich, wäa dise Menschen sent, ekj funk aum Internet een Bilt. Aus ekj reed muak fa dit, ekj docht trigj en de Tiet, wia veleicht en 78, en 79, ekj weet nich, woo oolt ekj wia, ekj wia veleicht 3 ooda 4 Joa oolt. Mie kaun et besonda denkjen, ekj wia opp een Boggo met mien Papa un met mien Oom Peter toop. Un dee reisden doa un ekj wia, ekj weet, ekj wia noch sea kjlien, wan ekj saut doa noch väaren bie dee Feet. Miene elre Breeda, dee wieren doa hinjen bowen un ekj wia doa väaren bie dee Feet. Un mie kaun et bloos denkjen, daut mie foll et noch schwoa, de Räd, waut dise twee Omkjes hauden, mien Voda un dan sien Schwoaga. Dee räden doavon, woo schwoa de Tieden wieren. Un woo dee nich wisten, woo dee wudden wieda. Un woo dit wudd utkomen. Un woo dit aules wia. Un ekj, de krakjte Wieed weet ekj nich. Oba ekj jleew, wie kjennen ons daut baste nenloten. Dee woaren han jerät von woo dit nu een Sak Mäl es un woo dit dit es un woo dit daut. Un dee wisten bloos nich, woo daut wudd schaufen. Un mie kaun et noch denkjen, mie wia daut enorm schwoa, like, waut dan nu? Waut woa wie äten? Waut woat passieren? Woo jeit et han? Oba doch, en mien Vestaunt, mien junget Vestaunt, doa, soo aus dit, soo aus daut wia, hia soo en Mexiko, soo aus Dietsche, dit wia aules, waut doa wia. Dit wia aules, waut doa opp de Welt wia. Un daut wia noch emma soo jewast. Un ekj jleew, de mieeschte von ons sent soo jebuaren, sent soo oppjewossen, soo wudd ekj sajen, wua wie lang aus junge Kjinja nich wisten von ea. Aules, waut wie wisten, wia, woo daut nu jrods es, un wie dochten, soo dit wia noch emma jewast. Un soo, de schwoare Tieden, waut wie hia aus Mennoniten hauden, ekj weet, ekj räd mol met waut junge Junges, met waut Mennoniten, un vetald von Gott un soo waut. Un daut wort boolt kjeem daut äwa dee, daut dee dochten, Adam un Eva wieren Mennoniten. Un daut wie wieren noch emma de Kjinja Gottes jewast. Dee wisten nuscht von de Arche, dee wisten nuscht von Abraham, dee wisten nuscht von de Israeliten, dee wisten nuscht von daut wie aus Mennoniten nich emma jewast wieren. Un soo, ekj jleew, dit es een Dinkj, waut doa sea wichtich es fa onse Breeda, onse Rasse von de Mennoniten, daut dee wudden mol, un ekj, wan jie opp YouTube watchen, dan ekj bäd, denkjt mol äwa, daut dise Idee, waut wie han, wua wie bliewen bie daut, waut wie jelieet han, daut von wua kjeem daut? Von wanea kjeem daut? Un haud Menno Simons, daut es eene goode Froag, haud Menno Simons uk sult bliewen bie daut, waut hee jelieet wia? Wan hee wia een katoolischa Priesta, hia haud ekj mea Bilda von am, obviously, daut wia lang, soo lang trigj, daut see nich werkjlich Bilda hauden. Oba dit sent, han dee jefoaft ooda aufjemolt von Menno Simons. Un dee haud een grooten Boat un dee haud een soo Rock, soo aus de katoolische Priesta hauden. Un dee hauden mau een, meist aule von de Bilda, dee hauden Metz opp, soo aus de Juden haben. Soo sea väl aundasch aus wie vondoag. Soo dit es bloos, I mean, dit wia nich mol, es nich mol 500 Joa trigj, wua Menno Simons von de katoolische Kjoakj rutkjeem. Un woo väl ha wie aul, woo väl sent wie aul jeendat von de Tiet von Menno Simons bat vondoag? Wie sent sea jeendat, sent sea wiet aufjefollen von doabie bliewen, waut wie jelieet sent. Un ekj well uk nich haben, daut wie sellen nu jleewen, okay, well wie trigjgonen no Menno Simons, well wie trigjgonen studieren, waut hee jleeft, wäajen doa sent aul Dinja, waut hee noch metjeorwen haud von de katoolische Kjoakj. Doa sent aul dee Dinja, waut wie aus Dietsche, meist jiede Kjoakj, veleicht jiede Kjoakj, waut ekj kjan, waut doa noch Dinja han metjeorwen von de katoolische Kjoakj, waut nich biblisch sent, dit, wie doonen dit bloos soo, wäajen dit met waut de katoolische Kjoakj doa haud. Han Dinja een bät jeendat, oba doa wieren noch Dinja, waut doa sea katolisch sent enne Städ biblisch. Un ekj well ons uk aus eene Kjoakj Moot toospräakjen, wua wie emma wieda Gott sien Wuat to studieren un wieda em Gloowen nenkomen. Ooda een Vestentnis. Okay, so nu well ekj een bät, so dit eensmol es een bät schwoa to seenen, woo lang es dise Tiet. Un so, ekj deed dise 6029 Joa deelen en de Reis von Ontario, Canada, bat hia, bat Nuevo Ideal. Bloos wiels ekj wull seenen, woo lang wia dise Reis. So, eent es eene Reis derch Tiet, daut funk von Adam aun, un es bie ons jekomen. Dise aundre Reis, waut ekj hia hab, daut es eene Reis opp Launt. Un so, wan wie wudden von Aylmer, Ontario veloten, un dan bat Memphis, Tennessee. Ekj jleew, de mieeschte von junt woaren dise Reis noch goot nich kjanen. So, dan tweschen de Tiet von Abraham un Moses. Moses es hia noch nich jebuaren, oba tweschen de Tiet von Abraham bat Moses hab wie jereist von Aylmer, Ontario, bat Memphis, Tennessee. Ekj hop, daut es kloa, waut ekj hia well wiesen. So, dise Tietlinie, wan wie daut dan deelen äwa de 3700 noch waut Kilometa von Ontario bat ons, dan hab wie aul soo wiet jereist von Ontario bat Memphis, un dan sent wie tweschen Abraham un Moses. Verbie Christus, verbie, wua Jesus jekjriezicht es, dan sent wie bat Laredo. Un es veleicht daut Joa 500 doarom, wua wie bat Laredo sent. Un dit, nu es de katholische Kjoakj aul soo 200 Joa jewast. Un dan sent wie bat Laredo, wua wie noch wieda gonen. Un so, wie sent nu aul, wie haben jereist gaunz von Ontario, Canada, un wie sent jereist gaunz en Mexiko nenn, bat Gómez Palacio, Durango, un noch es Menno Simons nich jebuaren. So, wada, ekj hop, jie kjennen seenen, waut ekj hia well. Ekj well ons daut hia bloos een bät oppmoakjsom moaken, wan aules, waut wie kjanen, wia von Gómez Palacio hia han, dan kjanen wie noch sea weinich von de Reis. Wie kjanen nich Schnee, wie kjanen nich Enjelsch, daut es nu aul eene gaunz aundre Sproak, een gaunz aundret Launt. Wie kjanen nich Plietzen, waut oprechtich sent. Wie kjanen, like, aules, waut wie han en Conroe un States jekjant, daut kjanen wie hia nu aul nich. Un wie sent noch nich mol bat, wua Menno Simons jebuaren es. Un nu, bat de Tiet, wua wie aus Dietsche wieren en Potes, no Potes kjeemen von Kanada, dan sent wie aul bat Sauces. Bat Sauces hab wie nu aul jereist, un dit es wua, dit es nu 100 Joa trigj, dit es wua, wan aules, waut wie kjanen, aus wie Dietsche hia soo en Mexiko, dan von dise Reis von Ontario bat Nuevo Ideal, aules, waut wie kjanen, es de Reis von Sauces bat Nuevo Ideal. Wie kjanen kjeen Highway, waut doa breet jenuach es, daut eena irjentwua kaun rauffoaren. Wie kjanen kjeen Highway, waut doa twee Länen haft, waut doa beid Wäaj haft. Wie kjanen, like, waut kjanen wie? Wie kjanen soo sea, soo sea weinich. Von Sauces bat hia. Un väle von ons Dietsche, wie kjanen daut nich mol von Sauces bat hia. Väle von ons Dietsche, wie haben aul vejäten, mau rajcht, woo daut hia aunfangt, hia soo en Potes. Un dan sent wie bat Nuevo Ideal. So, de Fäl doa, daut roode doa met de schwoate doabennen, daut es de Tiet von de Mennoniten. Un daut es veleicht en de 1600 doa, somewhere, aunjefongen. Daut es een bät schwoa to finjen, krakjt wanea de mennonitische Kjoakj aunfunk. Wie weeten, wanea Menno Simons jebuaren wia. Wie weeten, wanea hee de kautoolische Kjoakj veleet. Oba wanea fungen dee sikj aun, Mennoniten to nanen. Un soo, mien Hoat hia sea es besonda to de Mennoniten, onse Breeda em Fleesch nu, wie komen von deselwje Städ, wie komen von deselwje Rasse, un ekj bäd, daut jie woaren äwa dise Dinja denkjen, jie woaren denkjen äwa wäa sent wie äwahaupt un wanea sent wie. Un wan Menno Simons must waut Nieet lieren, toom daut hee wieda Jemeenschoft haud met Gott, mott wie veleicht uk. Un ekj well sea oppaussen, waut ekj hia saj. Daut es nich, doa es kjeene Kjoakj, waut junt raden kaun. Doa es kjeene Kjoakj, waut doa de rajchte Kjoakj es. No däm, waut ekj mie bekjieed, ekj hab soo lang een bät jesocht, like, proowt to denkjen, waut es Gott siene Kjoakj? Wan daut spält sikj emma soo, du must eene Kjoakj sennen. Un daut kjemt, doa es uk eene Kjoakj. Aule, waut doa von nieem jebuaren sent, sent en Gott siene Kjoakj. Aus wie en daut selwje Jebied ons trafen doonen ooda nich. Daut es sea wichtich. Oba lang hab ekj emma jedocht, doa must eene Kjoakj sennen, waut de rajchte Kjoakj wia. Un daut kjemt sea von ons Hinjagrunt, daut wie Mennoniten sent. Daut wie soone Menschen sent, waut doa emma, ons woat emma jesajcht, daut wie sent de rajchte Menschen, wie sent Gott sien Volkj, aul de aundre Menschen, daut sent de Weltmenschen, wie sent de Menschen, waut de Hop han fa Radunk. Wie weeten nich, daut wie Radunk han, wie kjennen bloos hopen. Von de Weltmenschen weet wie nich, daut dee nich jerat sent, von mank ons jleew wie, doa woaren veleicht eenje. Dit es, wua wie bennen wieren. Un eenje von junt sent doa noch bennen. Un ekj bäd, daut jie woaren doaräwa denkjen. Un nu, dise, wan jie Hunga han, toom mea weeten, dan sieekjt doano. Läst june Bibel, finjt irjentwäm, waut jie kjennen toop met Bibelstund han, wan sest nich, ooda waut emma. Doa sent Menschen rom, waut aul dise niee Jeburt kloa han, waut doa weeten, wua dee stonen met Gott. Un sieekjt irjentwäm, waut junt kaun halpen. Un wan nich, dan wada, soo aus ekj säd, tus, jie kjennen june Bibel läsen, jie kjennen bäden, wan jie werkjlich Hunga han fa Jerajchtichkjeit un Hunga han fa Gott, hee woat junt dise Dinja openboaren.